Mwina munamvapo mawu kapena mwakhala mukuyuzaso mawu amenewo kunena kuti tsoka la wina ndi mwayi wa wina. Mawu amenewa nthawi zina zilipo zinthu zina zimene ife timazidziwa kumaganiza ngati kuti chimenecho ndiye chilungamo, koma kuti kodi mawu amenewa ndi olondola morally, ethically, ngakhale pa moyo wauzimu ndi olondola. Tikayang'ana pa moyo wa chikhalidwe, mawu akutanthauza kunena kuti pamene wina akuvutika, iweyo upezerepo mwayi wopeza zimene iweyo umafuna. Kungoyankhula motero umenewo ndi mawu osayenera ngakhale pa moyo wa tsiku ndi tsiku, moyo wa munthu woyembekezeka kunena kuti no ndiwe munthu wokhala ndi makhalidwe abwino. Ethically zikuonesa kunena kuti ngakhale kumalamulo ndi kumoyo monga amene umayendera kuti munthu akhale kuti wovomerezeka amene ali accountable, zikusonyeza kuti pamene nzako akuvutika, iweyo upange zinthu osawerengera za malamulo kuti akuti bwanji, bola iweyo wapambana kapena kuti iweyo wapindulapo pa chinthu chimene chikuchitikacho. Zimenezo sizolondolanso ayi. Nanga tikanena ku moyo wauzimu, tsoka la nzako ndi mwayi wa wina, ndi mawu amene ali ovomerezeka. Inutu yankho mukulidziwa. Mulungu akufuna kunena kuti ife tikhale okhulupirika mu zina zilizonse zimene ife timapanga. Chimene Baibulo limafuna kapena kuti chimene Mulungu amafuna ndiona kuti pamene wina avutika ndi mwayi, muchizungu timanena kuti when the calamity falls, it's an opportunity to those who love God to minister to those that are suffering. Pamene mavuto ako ndi mwayi, koma mwayi wake si mmene ife dziko lapansi timazitembenuzira zinthu zimene zikusonyeza kuti no taking advantage and having an opportunity, they are two different things. Koma ambiri timasokoneza, timaganiza kuti pamene akuti no tsoka la wina ni mwayi wa wina, zikutanthauza kunena kuti tikhale anthu opanga manipulate other people's problems to our advantage. Ifeyo monga ngati akhristu, mavuto akabwera monga mmene kunabwerera ku Malawi Fred cyclone, anthu ambiri panopa akuvutika. Anthu a business akupanga respond mwanji. Kuli anthu ena a business amene akugwiritsa ntchito philosophy yonena kuti tsoka la wina ndi mwayi wa wina, amene mu nthawi imeneyi akupeza mwayi woti no apange ma supernormal profits. Zinthu zimene amazenera kuti no azigulise mwantengo wake woyenerera, akuzitchaja kwambiri chifukwa kutenga mwayi kuti munthu iwavutika alibe china chilichonse chimene palibe njira ina iliyonse imene angapewere kugula zinthu zawo kapena kufuna ma services yawo. Zimenezo sizolondolayi. Kaya ndi anthu ena amene akulandira zinthu kupereka zithandizo. Alipo anthu ena, anthu lero chifukwa chokhuzidwa akupereka zindalama zambiri zoti ziwathandize. Zomvetsa chisoni kuti mmene tikunena pano, anthu amene anayenera kuti alandire thandizo limene anthu osiyanasiyana apereka, ena apezeka kuti pamene ena avutika ataya ukondedwa awo, ena akutenga mawu aja kuti tsoka la wina ndi mwayi wa wina. Pomaliza pa mavuto amenewa, anthu amene analemera kale apezeka kuti alemera kwambiri pamene osaukaja asaukirabe. That is morally wrong, ethically not right, even spiritually not acceptable. Kodi munthu ungakhale wamtendere bwanji kuti pamene anthu ali mavuto iweyo ukatengere advantage kapena ukatengere pomwayi wapanga manipulate kuwatengera zinthu zimene iwo sanayenera kuti no azilandire. Alipo anthu ena panopa amene ngakhale chakudya ulipogona alibe, koma ano thandizo laperekedwa. Mupeza kuti anthu amene akupanga distribute mathandizo amenewo asanawathandiza anthu amene akuganiza kuti kodi ine pamene pandipezepo chani, ndiye ndalama zija zichokera kaya ndi kulikulu poti zikasesereka zikampeze munthu wovutika uja, anthu akumtunda aku alemera nazo, iye uja akungolandira kachenji. Izetu mwina ndi chifukwa chake kaya ngati dziko timakhala m'masoka osiyanasiyana, kaya ndi mipingo mmenenso mumatha kukhala anthu ena amene tsoka lina limene akugwera zawo amatha kutengerapo mwayi. Ifeyo ngati akhristu, the calamity that has come, it is an opportunity for us to save others.
not to benefit from them, kapena kuti no tikawathandize chifukwa tifuna kuti no alowe mu mpingo wathu. Ngakhale ifeyo tikuchita zimenezozo, we can have a good reason. Ngati kumuthandiza munthu kuti tifuna alowe mu mpingo wathu, it's like a bet. Ifeyo Mulungu akutiphunzitsa kuti tikhale anthu abwino tiatumikire, zili ndi iwowo atatha kuona ubwino umene tawachitira kusankha kunena kuti iwo alowe mu mpingo, koma kuyika ma conditions kuti mmene mwalandira zimenezi tikuyembekezani kuti mbwere kutchalichi kwathu. That is also another law we should avoid. Chifukwa tikufuna vuto la wina ifeyo tipezerepo mwayi. There is a theology of calamity. Pamene Mulungu akunena kuti amene anzathu akugwa m'mavuto osiyanasiyana ngati amenewo, tiyeni tikawaone. Monga Yesu Khristu anafotokoza pa Mateyu 25 kuti ndinali ndende sunabwere kuzandiona, ndinali wodwala kaya ndinapsinjika sunandiona. Anthu ambiri tizalephera kupulumutsidwa chifukwa sitinathe kuwathandiza anthu mu nthawi ya mavuto, posawerengera kuti kalowa mpingo wathu kaya ifeyo apanga zotani. Izozo nkhani yakutembenuka ndi udindo wa Mulungu wakumwamba. Nobody has power to convert any human being. Ifeyo kwathu ndikungokhala anthu okhulupirika. Chero ndimafuna ndikudandaulireni Amalawi anzanga kunena kuti tiyeni mawu awa tisamangowagwiritsa ntchito osadziwa kuchiyambi chake. Chiyambi chonena kuti vuto la nzako ndi mwayi wa wina. Mawu onena kuti vuto la nzako ndi mwayi wa wina ndi mawu ochokera kwa Satana, amene sakuwagwiritsa bwino ntchito kuchokera kwa Mulungu. Chifukwa Mulungu akutilola kunena kuti pamene ena apsinjika, ifeyo okhale opportunity, mwayi. Kungoti mwayiwo siwonena kuti tiyapange manipulate, koma kuti ifeyo tikhale the extension of God's hands kwa anthu amene aja. Ndafuna tikupempheni kunena kuti inu amene mumakhala ndi mwayi wothandiza anthu ena kapena kupeza chuma kunena kuti no mwathandiza anthu amene ali m'mavuto, tiyeni tikhale okhulupirika. Anthu ambiri atembereredwa chifukwa cha zinthu ngati zimenezi. Ngati anthu apereka thandizo limene, tiyeni munthu amene wavutika timthandize. Kodi inu mungamamve bwanji mukukhala mchinyumba chanu chokongola, mutagula magalimoto abwino, mutakhala ndi ndalama zambiri, inu nkumasangalala, koma pamene munthu wina ali wovutika alibe pogona, inu nkumasangalala kunena kuti Mulungu akudalisani. Zinazi tisamampake Mulungu ayi. Ndi Satana amene akupasa nzeru zoyipa ngati zimenezi. Ndi chikhulupiriro kuti no pamene mumvesera mawu awa, ambiri ife tiganiza ndipo tichitapo kanthu kunena kuti tikhulupirike ndi zimene ifeyo Mulungu akutipasa. Akuti zinthu zochepa ngati ziperekedwa pamaso pa Mulungu wakumwamba zimakhala zambiri. Ifeyo mathandizo amene talandira titawagwiritsa ntchito bwino mopa Mulungu wakumwamba, Amalawi ambiri amene akuvutika chifukwa cha namondwe athandizika. Ambuye akudaliseni, Ambuye akulimbikitseni inu amene mukuvutika ndi mavuto awo, kudziwa kuti Mulungu akudziwani, Mulungu akudziwa za mavuto anu, ndipo Mulungu akuthandizani. Kwa inu amene mukutenga mbali, chonde Mulungu akuyankhuleni, mukhale okhulupirika, nokhulupirika mpaka na chimalizo. Chifukwa iye amene akhala okhulupirika kufika chimalizo ali nayo mphotho yaikulu kumwamba imene Mulungu azampasa wina aliyense pa chifukwa zabwino zonse zimene anazichita. Ambuye akhale nayo. Munali ndi ine